Ani khapangni adong songrok takuk gukuk siklai sikli dai chirai konairo phaidi hage tini angmai baksa seng nangkuk mani sini khao nangjaknai hamri manjaknai kha basajaknai kha srangjaknai haina hai seng bwskang agugui thangjaknai kaitorni phanrajak kokthai hamrirjak kokthai naklailayano khnalayano jora jora norokni jora belai biji bai kaitorni kokthai bai hakchalung tongmano boni bagai ang tinarong thani kisisa nangkuk mani kaitorni kokthai tubui tongo nong je jaga phan tongdi bisna phano achugui phano himi phano nang kaitorni ok kokthai khnani hamari mandi daini na hamari nobo kubun pal songnabo bakti kaitorni kokthai moi heni sajakha Second Chronicles chapter 7 verse 14 no English bakhe haini saka ang kokproi purinai if my people who are called by my name If my people who are called by my name will humble themselves and pray and seek my face and turn from their wicked ways, then I will hear from heaven and will forgive their sin and heal their land. Tabo o porijak no kok buruk bai porikitai fisrai sreng thangchenai oni bagai khnadi. Tomung ani bororo konyene ke ani mungui ringai surike tei ano naitoke phia borok samang hanya klaima rokno kibui kiflei phaike hake ang sukno hau tongai khananai tai borokni sumchokno nakarnai tai borokni hano hamranai belai kha basajanai ko kha pan dakubukrok sung jotro saimano ishwar tongo apa ishwar tongo chukna hani bobugra tongo mothang naisa tongo bo sak sawo tomung ani bororok konyene khe ani mungui ringai suri khe namarwa nungke bini bororok konyene nang kok sajago number 2 bini mungui ringai bono ringai suri tongnani kok sajago choriyawi koriyawi khabayawi number 2 number 3 ano naitokhe number 3 point bono naitokna nangnai kaitorno naitokna nangnai bosai yapang busuk bosi yak khlainai bosai yak charimanai aboni bagai joto lukurok joto bororok bono naitokhe kaham number 3 number 4 tamuke phia borok samung hamia khlaima rokno khibiwi kipelei phaike sung kwbangma samung hamia khlaio unfaithfulungo aborokno kiphelei phaina nangnai number 4 point hake bo saka promise ang sukna hau tongai khananai omosa promise tai borokni sumchokno nakarnai number 5 sini joto chaise sumchok obi shobdo tongnai nakarnai tai borokni hano hamrnai tai sini hani joto bemar hamya ksakjak hamya samung chaimanya khlai sini khlai tai chaliya kudi sini kudi tai wngwi maliya abo hairok srapchan bisingo ma talsa talni bisingo bisi kaisen bisingo hilingwi thanai tai juda chehra agini tongto chathurok abo haingwi phaiphanai hwnmani kok boni bagai kha bhanya kok rui omose kaiken kokthai oro kisa hamar yasake
kaham tei khana khe kaham saimano kaham Ishwar tongo bini bo kisa naisingni khe kaham abo bai adong rok lukurokno bini borokno tui kaham tai faithful wngwi bini bwskango borok naitokhe kaham omo jaga kaisa kok.